mwese mwahisemo kudukurikira kaze murano makuru mu Kirundi agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu aragabisha abajejwe intwaro barenze urugero bitwaza ko bariko barahasha abakora urudandaza rwa magendo ku gitoro. Akaba yabivugiye mu nama kuri uyu wa kane yamuhuje n'ababuramatari hamwe n'abarongoye amakomine. Uburyo bwo guhanahana amafaranga biciye mu matelefone ngendanwa bwo mu Burundi ntibiratera imbere ugereranije nuko byifashe mu bihugu byo mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Gushika nko mu mwaka wa 2021 ibitigiri vyerekana ko ngo Burundi bwari bugeze ku bice 11 kwijana gusa mu gukoresha ubwo buryo. Murabikurikira mu kanya idonido ryano makuru. Narimejeje kwibabwira yuko umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu agabisha abajejwe intwaro barenze urugero mu kuvuga ko bariko baragwanya abakora urudandaza rwa magendo rw'igitoro. Akaba yishikirije ku munsi wa kane mu nama yagiriraniye n'ababuramatari hamwe n'abarongoye amakomine. Abona ko intwaro ikwiye ahubwo gufasha abantu bose bakora imyuga ikenera igitoro gitwagwa mu mabido. Umuziro umuntu akora fraude nabyandike mushake mu byandike neza. Umuntu ari muri fraude cyacho cyose gikozo ca fraude wone umurongo utukura igihugu cy'uburundi byandike neza kandi uzohirahira agashikira mu fraude ari mu nzego z'intwaro intwaro cyangwa inyemeramari cyangwa abandi bose abakozi ba leta amenye ko azoba yikwegeye ikaramu gashamba nta kigongwe kirimo. Ushake fraude ikiro kimwe cy'ibiharage gishore muri mageni ufatwa nk'ucoye ikamyo yose. Isukari twarabivuganye umuntu ari muri fraude y'isukari wewe amenye kandi bikorwa cyane cyane abajejwe intwaro nimwe mubashikira ko nimwe mutanga amaliste yabo mumenye fraude y'isukari n'umurongo utukura. Arakunda kwigereza imigereze akunda kwigereza goje n'inzombazi igitoro cyo ndabona byarafashe umurongo ngo bangiye ngo amakomina mwamwe wa musanteri ngo baca bagenda ngo ahantu baramamure bashaka ngo nyereka wakwigitoro ucangwa ndakugari. Iyo misari yo nabaha hakumufasha ati burya wowe uraronka gatoro hakumufasha mugaca mugenda mukamugari uw'imoto ngo wowe ukuri igitoro ngo nyereka ngo ushaka kwiku mugaca mubafata. Bavuze abafise amagroupe electrogene abafise indimiro zikeneye kuvomerwa n'amamashini n'amagroupe abafise amamure zisi umuceri zisi ibigori cyangwa iyindi myimbo ibitaro amavuriro ekebyo byose ubona bikeneye igitoro kitwagwa mu mabido. Ibyo bamustanteye nimuze ngo bavugire ico gitoro bakironke kandi musiriveye murabe ko cagiye gukora byabindiye. Sibyo twavuga ukuraba ko ibintu byose biko bigenda neza mu butungane abantu bose batunganirwe muri mwebwe ico je nifuza. Ibihugu biri ku isoko ry'uruzi Nile harimwo Burundi nivyo vyungukira hanini mu nteguro y'itegeko rigenga amasezerano ajanye n'uko ibihugu bihanamiye uruzi Nile bisabikanya amazi yago. Integuro yemejwe n'inama nshingamateka ku munsi wa gatatu. Bamwe mu bashinga amateka ariko bakabona ko bigoye canke bidashoboka ko yemegwa n'ibihugu nka Egypte akura ko ububasha bwo kwihagira gukoresha amazi y'ugo ruzi. N'inkuru tubaza Jean de Dieu Irakoze. Kubwa bamwe mu bashinga amateka Uburundi ngo bwategerezwa kubanza gusaba uruhusha kugira bushobore gukoresha amazi y'uruzi Nile mu masezerano yahahora. Muri ayo masezerano basigura ko ikoreshwa ryayo ryari ryarigunganywe n'ibihugu nka Egiputa. Bakabona ko Burundi bugiye gutorera koyoko muri ayo masezerano mashasha ajanye no gusabikanya amazi y'uruzi Nile. Harimo akarusho mu gihe aya masezerano twoyashira ko leta y'u Burundi yo ya ratifya harimo imigambi imwe izoshobora kuranguka. Imigambi ijanye n'uburimyi n'umuyagankuba kuri Kanyaru kuri Ruvyironza n'ahandi. Tugaragaje kwibukanya amasezerano yabaye yemewe n'u Burundi mu
kwa kabiri k'umwaka uheze murazi yuko havugwamwo yuko atagikorwa Burundi bwokora kiretse hisunzwe itegeko rigenga amazi ryo muri Egypt muri Misiri. N'ubu mushingamateka yongera ko bifitiye akamaro ibihugu biri ku isoko ry'uruzi Nile. Twebwe ari nkamwe tworatifya tukemeza aya masezerano nukuvuga ibi bihugu anamo tubona yuko navyo bishobora kuronka karusho n'abene igihugu bayo byoshobora kudufasha. Naho biruko abo bashingamateka barafise amakenga ko ibihugu biraho uruzi Nile rutembera nka Egiputa bitazoyemera. Umushikiranganje w'ibidukikije aravyemeza ko bigoye, yamara amenyesha ko ivyo bihugu bibwirizwa kwemera gusabikanya n'ibindi bihugu. Turabona ko ntakizonona ku mibereho y'aba banyamisiri, kiretse ko biragoye. Nagira ntanga karorero ati gucuka biragoye kandi si gucuka noneho, kuko bazoguma bonka natwe twonke, umwe wese aronke ivyo ategerezwa kuronka kandi bimutunga, hanyuma dutambuke dufatanye amaboko kandi twese tunezerewe atawuri karidoga. Nkuko vyashikirijwe muri iryo sasa, Uburundi buzoba bugize igihugu ca gatanu mu biri ku isoko ry'uruzi Nile vyemeje ayo masezerano, ni mu gihe ibihugu 6 kuri 11 bihanamiye uruzi Nile biyemeje ataja mu ngiro nkuko vyasiguwe. Arakoze Jean de Dieu irakoze. Amakuru twabateguriye arabandanya. Uburyo bwo guhanahana amafaranga biciye mu matelefone ngendanwa ngo buracari inyuma mu gihugu cy'u Burundi ugereranije nuko vyifashe mu bindi bihugu vyo mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Gushika mu mwaka w'ibihumbi 2021 ibitigiri vyerekana ko Burundi bwari ku bice 11 kwijana, mu gihe muri Kenya bari bageze ku bice 69 kwijana. Uburundi ngo bukaba bukiri inyuma mu vyo gukoresha telefone ngendanwa, aho ikibazo c'umuyaga nkuba kikaba kiri mu bituma abantu batavyijukira. Bikaba vyavuzwe kuri uyu wa gatanu mu cigwa cakozwe n'ikigo ca kaminuza c'ubushakashatsi mu bijanye n'ubutunzi. Jidas Irakoze akaba ari umwe mu bakoze icigwa. Mu vyigwa twakoze twasanze Burundi bukiri inyuma cyane turavye ibitigi by'abakoresha ubwo buryo, tugereranyije no kubigereranya no mu bindi bihugu duhana imbibe nka Kenya, u Rwanda na Tanzania. Ubwo nazo ziratandukanye kandi zihagaze ziva bitandukanye. Hariho ibijanye n'inyubako, twovuga nk'inyubako zidashikiye mu nkingo yose y'igihugu, dufatiye nka ruguru hari ahantu amatelefone atabakora neza. Ivyo navyo biratuma nk'akarorero hariho abantu badashikirwa n'ubwo buryo kugira babukoresha. Ikiyongerako no kuraba nibihe abantu bashobora kuriha canke bashobora kugura canke bashobora kurungika amahera kugira ngo barihe ivyo basanzwe bariha, ari ivyo bagura, ari amahera burungika ngo bayaha yabo inshuti n'abagenzi. Ivyo navyo mu Burundi twabonye ko hariho ibintu bitari bike ubwo buryo butarekurira kuriha. Hari ibintu bitari bike bivyokorwa, ariko hariho ibitezo gukorwa n'igihugu, ari nkuko gushiraho inyubako do support zofasha ubwo buhinga bwa none kugira ngo nk'amashira hamwe yo gutumatumanako amakuru ashobore gushikiriza imihora yayo mu bice byose by'igihugu. Hanyuma ni no kongereza byo no kwita gaseke kibishobora kurihwa dukoresheje ubwo buryo. Ikindi naco hariho kuvuga yuko abantu bamwe na bamwe batazi ko ubwo buryo ukora bivanye n'imihingo barimo canke niba bafitiye kwizera ubwo buryo. Ivyo byose birasaba yuko abahabihimiriza bikorwa n'inzego zitandukanye n'abantu bandi batandukanye basanzwe barangura imirimo yabo muri ico gisata. Ingingo yo gusaba uruhusha rwo kurangurira ibifungurwa ubivana mu ntara uyibijana mu yindi ngo singingo y'agahotoro nk'uko bamwe mu badandaza bavyibaza. Emmanuel Sinzohagera harongoye inama nkenguza amateka y'u Burundi niwe abivuga, akaba yishura ku gisabo ca bamwe mu bifuza ko iyo ngingo yovaho. Kubwiwe
n'ingingo ahubwo yaje hageze kugira ngo guhanahana ibifungurwa hagati y'intara bijemwo umuco. n'inkuru tubaza mugenzi wacu Jean Pierre Misago. Mu mugira kabiri wabafashe amajambo nk'indongozi niho ico kibazo cabajijwe. Kubw'uyu munyagihugu ntiyari hakwiye kuba ivyo yita mananiza ku badandaza bipfuza kuvana ibifungurwa mu ntara iyi babijana mu yindi. Uwo munyagihugu avuga ko ataca umuguzi w'umurundi ahungukira kuko bica biduga igiciro ku isoko. Agasaba umukuru w'inama nkenguzamateka kubavugira. Emmanuel Sinzohagera, umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi, yishura kuri ico kibazo mu Gitaza muri komine Muhuta y'intara ya Rumonge, amenyesha ubwa mbere ko atarufaranga na rumwe basabwa iyo abadandaza bagiye gusaba mwe n'izo mpusha, naho hari abahenda abantu ko bibatwara ibihumbi 100 mu mafaranga y'amarundi. Kubwiwe rero n'ingingo yaje hageze kugira ngo bahagarike ingendo y'abadandaza bamwe begeranya umwimbu bakawushora mu kinyegero mu bindi bihugu, kandi abarundi nabo bawukeneye, canke ugasanga n'abadandaza begeranya umwimbu bakaja kuwubika kugira ngo bazowunguke kumurengera inyuma y'amezi make y'abawubitse. Kubwo warongoye inama nkenguzamateka y'u Burundi, abadandaza ahubwo nibareke kwikika mu kiza, bakorere mu muco, bareke kwibaza ko ari ingingo y'agahotoro. Arakoze mugenzi wacu Jean Pierre Misago. Bakoze n'abandi bafashije kugira no makuru ashobore kuboneka. Ni hano duciye dusozera twabateguriye kuri uno munsi. Nkabandi bashimiye mwebwe mwese mwadukurikiye, ndabipfuriza no kugira ibihe vyiza.